Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha witrun yuhibbul witra fa'autiru ya ahlal Qur'an." Innallah, sesungguhnya Allah, witrun, ialah ganjil. Yuhibbu, senang siapa Allah, al-witra, kepada sesuatu yang ganjil. Fa'autiru, maka hendaklah salat ganjil kalian semua, atau salat witir kalian semua, ya ahlal Qur'an, wahai para pecinta Al-Qur'an. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan bersabda siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-witru, adapun salat witir, haqqun, ialah sesuatu yang hak. Wa man lam yutir, dan barang siapa lam yutir, yang tidak berwitir siapa man, falaisa minna, maka tidak termasuk golongan kami." Wa aktsaruha, adapun paling banyaknya salat witir, ihda asyarata rak'atan, 11 rakaat. Wa aqallu ma yanbaghi, wa aqallu ma, adapun paling sedikitnya sesuatu yang bagi yang pantas, ayyaktasira, apa harus mengambil cukup siapa musalli, alaihi, atas ma, salasu rakaat. Atau apa, ayyuktasara, apa harus, ayyuktasara alaihi, apa harus diambil cukup, alaihi, atas ma, salasu rakaat, apa tiga rakaat. Wa fi'luha, adapun mengerjakan salat witir, min akhiril lail, dari akhir malam, liman, bagi orang, lahu, ialah bagi man, adatun, adapun kebiasaan, rasikhatun, yang mengakar, fil qiyam, di dalam bangun, min akhirihi, di akhir malam, afdalu, ialah lebih utama. Qala, bersabda alaihi salatu wassalam siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ij'alu, hendaklah menjadikan engkau, akhira salatikum, kepada akhir salat kalian semua, bil laili, pada malam hari, witron, salat, kepada salat witir." Wa man, dan barang siapa, lam takun, tidak ada, lahu, bagi man, adatun, apa kebiasaan, fil qiyami, pada dalam bangun, bangun malam maksudnya, fa fi'luha, maka adapun mengerjakan salat witir, ba'da salatil isya, setelah salat isya, aula, ialah lebih utama, lahu, bagi man. Pon. Mangkèn bab witir, salat witir. Dhâri sakèng pentingnga salat witir sampè' ada hadis penekanan nga' ghi' bhuru. Sapa orèng sè ta' awitir bânnè tang golongan, ngghi kan? Ghustè Kanjeng Nabi kan? Sapa sè ta' awitir bânnè tang golongan. Terus kemudian jadikan witir kamu itu tiap malam. Kapan waktunya? Witir itu sunnahnya dijadikan sebagai salat penutup salat sunat tiap malam. Sunnahnya. Èlakonin bilâ? Akhiral lail. Bân malem, malam akhir. Dhâddhi, jâgâ malem, mon la biyasa jâgâ, mon ta' biyasa jâgâ, bân marèna Isya. Kan orèng nèka pancèn biyasana. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan sè asolat witir lem-bân malem aghâ' mangkèn panèka, ghuru biyasa, termasuk okorna orèng sè ta' biyasa jâgâ malem. Mala mon tarawih sè bhendher neng akhèr, pajhât. Bânnè pas langsung marèna Isya nga' mangkèn nèka. Nèka ca'èpon teppa' ka solat tarawih sè bâgiyân kal-nakal. Ca'èpon nèka. Dhâddhi kal mon tèmbhâng ta' tarawih. Pon. Pertanyaannya sanèka. Sunnahnya melakukan witir itu adalah dilakukan paling akhir. Artinya, jadikan penutup sholat sunnah tiap malam itu adalah witir. Kemudian bâdâ tanya, "Kadhi ponapa mènabi lastarè sholat witir, terus kemudian masih mau melaksanakan sholat tahajud?" Iya kan, sih, kan? Sampèyan kan bân malem witir. Pas kemudian lem-malem terro tahajud, dah. Ca'èpon, witir itu sebagai penutup. Berarti mon penutup kan ta' osa tahajud lem-malem. Terus pertanyaannya adalah, apakah boleh? Maka jawabannya, boleh. Dhâddhi, sampèyan makè atahajjud lem-malem, ndak ada masalah. Boleh. Apa perlu diulang witirnya? Kalau diulang justru tidak sah. Jadi, cokop witir. Wong cuma kalimatnya begini, sunnahnya adalah sebagai penutup dari sholat-sholat sunnah tiap malam. Sunnahnya, bânnè wajib, kè. Jhâ' nèka urusan sunnah nèka. Sunnahnya adalah sebagai penutup. Akhir sholah. Nèng lem-malem nèka adalah witir. Ompama pas panjhennengngan ternyata jhât biyasa awitir marèna sholat tarawih, akadhiyâ samangkènan ka'dinto, pas lem-malem ghi' asholat tahajjud, pokok jhâ' abhâjâng duha. Ghi' tako' anu, Guru, ghi. Tako' lep-mahèlap, Bro. Iyâ, iyâ, mon polana, mon kèng jhât èkodo'na, ngodo'na duha sè ghu-lagghu kèng ta' abhâjâng, ta' masalah. Kèng rè bânnè do'-kodo'an. Pas kèng ghun pas sholat yang muaqqat, sholat yang diberi waktu ternyata ta' èpateppa', jangan. Dhâddhi, sampèyan atahajjud lem-malem. Yâ, torè, ndak masalah. Umpama diulang witir, ta' jhâ' ghellâ' la marè witir, bâgi witir polè. Paham, ghi? Paham. Iyâ, la ta' osa nya'-bânnya' carèta, la lakonè. Kadhâng orèng carèta mon la lakonè, ta' èlakonè. Lako-lako. Dhâggi' sampèyan sholat tahajjud èman, laksana'aghi ghâruwa. Ghâruwa bânnya' bidadari nè, jân. Dhâddhi sampèyan, karena mas kabin nèka bidadari. Dhâddhi sampèyan la bitong bârâmpa bidadari mon pas bân malem kan. Oke. Bidadarina dântè' sowarghâ. Sampèyan ta' dhuli matè, dhâddhi bidadarin kabhuru. Sè tatemmo bân sampèyan, andi' lakè ghun ro-terro sanèka. Jhâ' paham buat tahajjud. Mon sanèka terapas kaulâ, ghi. Lekkas matè kaulâ. Empon jhâ' paham, Bu. Wa min dzalika, dan ialah termasuk dari bân santrè, bân. Ma' bhuruna ngajhi. Amèmpè apa, bân? Dâri dimma, bân? Bujur. Noro'. Iyâ, iyâ. Numpa' sepeda dhibi', bân? La, jhâ' numpa' sepeda dhibi'. Wa min dzalika, dan ialah termasuk dari salat-salat sunnah yang diberi waktu, ad-duha, adapun salat duha, wa hiya, adapun duha, salatun mubarakatun. Wah, anèka. Salatun ialah salat mubarakatun yang diberkahi, yang banyak barokahnya nih. Katsiratun naf'i, yang banyak manfaatnya. Wa aktsaruha, adapun paling banyaknya salat duha, tsamanu rakaat, delapan rakaat. Wa qila, dan dikatakan, itsna asyarah, dikatakan 12 rakaat. Wa qad warada, dan sungguh telah datang. Wa aqalluha, dan adapun paling sedikitnya salat duha, rakaatani, ialah dua rakaat. Wa afdalu awqatiha, adapun paling afdal waktu-waktunya duha, an tusalliya, harus sholawat, harus sholat kalian, kamu, idza dhaja, apabila telah benderang, panas, an-naharu, apa siang, wa madha, dan berlewat, qaribun, dekat, min rub'ihi, dari seperempat siang hari, bâbâk siangan. Dhâddhi duha nèka parlakoanna pagi. Palèng sakonè'en dua rakaat. Wa qila palèng bânnya' bellung rakaat. Wa qila palèng bânnya' 12 rakaat. Kamma sè saè lako-lakona. La ta' osa bânnya' karèna'an. Kapra empa'. Bâca'anna marèn Fatihah, rakaat pertama, wasyamsi wadhuhaha. Rakaat kedua, wadduha. Sasalam. Marè sasalam, bhâjâng polè. Marèn Fatihah, pas maca qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, maca qul hu. Polana nèka bâdâ anu, dhâddhi pas kala' kabbhi sanèka. Marè sanèka, pas dhuli du'a. Ghânèka kapra. Bilâ èlakonè? Èlakonè nèngghi ka'dinto, mènabi ampon seperempat siang sudah berlewat. Seperempat siang. Dhâddhi bâk siang, panas. Èncan onta ghuru dâlâ kapanasan. Ghuru palèng afdol. Coma èkaandi' orèng sè terro ollèya ghânjhârân, sè ulang, sè terro ollèya ghânjhârân hajji, umroh bân lagghu. Salat sobbhu berjamaah, pas neng-enneng, adzikir, bâbâdâ kegiatan kabhâghusân, toju' nèng è ghânèka, pas dhâggi' bâktona pas duha, tèngghi matahari sè tompek, dhuli salat. Pas ollè ghânjhârân hajji, umroh samporna, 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 gratis. Tanpa nompa' pesawat bân yakin ta' kèra ghâggâr. Kèng dhigghâl jhâ' pas nyabâ' pamflet, pas mènta sajârâin. Karena hajjina nyaman hajji masjidan, hajji rumahan. Dhigghâl empèyan ter ollèya ghânjhârân hajji umroh samporna nga' ghânèka, bisa istiqomah, tapè jhughân bisa dâpa' langsung Mekkah Madinah. Amin. Kèng amin malolo ta' cokop. Nyettor. Ter bisa nyettor. Ter bisa samporna nyettor. Ter ollèya rejekkè sè halal barokah bânnya'. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sungguh bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yusbihu," masuk pagi, "ala kulli sulama," atas tiap persendian, "min ahadikum," dari salah satu kalian semua, "shadaqatun," ialah shadaqah. "Fa kullu tasbihatin," maka adapun bertasbih, "shadaqatun," ialah shadaqah. "Wa kullu tahmidatin," dan setiap membaca alhamdulillah, "shadaqatun," ialah shadaqah. "Wa kullu tahlilatin," dan setiap membaca tahlil, "shadaqatun," ialah shadaqah. "Wa kullu takbiratin," dan setiap takbir, "shadaqatun," ialah shadaqah. "Wa amrun bil ma'ruf," adapun memerintah kebaikan, "shadaqatun," ialah shadaqah. "Wa nahyun 'anil munkari," dan mencegah dari kemungkaran, "shadaqatun," ialah shadaqah. "Wa yujzi," dan mencukupihi kepada seseorang, "min dzalika," dari itu semua, dari itu semua ghi' buru nèka. Tasbihatin shadaqah, tahmidatin shadaqah, tahlilatin shadaqah. Lè kabbhi sè èsebbhut ka'dinto. Lagi, kullihi semuanya dzalik, rakaatani apa dua rakaat, yarka'u yang ruku' siapa musalli, huma kepada rakaatan minad duha dari salat duha. Pèrengngaghin. Ghu-lagghu. Bilâ la maso' ghu-lagghu? Ghu-lagghu nèka mon sobbhu. Adzan sobbhu ro maso' ghu-lagghu ro la. Èngghi, adzan ghu-lagghu maso' sobbhu. Bâdâ ulama sè adhâbu, "Ta' tèdung samalem," saya ulang, "ta' tèdung samalem, kèng marèn sobbhu tèdung, nèka ghi' lebbi bhâghus tèdung lem-malem, asholat sobbhu berjamaah, kèng ta' tèdung ghu-lagghu." Ngartè? Kemudian, bilâ sè tèdung mon kèng cè' pelengngenna, mon dâlâ rèng-mèrèng dâ' nèka ghuru? Bilâ? Sampèyan jâèpon pakon tèdung bilâ ampon matahari ollè satombhâk. Bâkto duha ro, marè duha, la dung-tèdung. Dhâddhi makè pelengngen, jâ-kajâ. Ma' bisa panèka? Karena malaèkat sè ngaplos lem-malem ghi' ta' molè. Aplosan lem-malem ghi' ta' molè. Dhâddhi mon sampèyan dâri malem, kan itu ada malaikat malam. Ghi, malaikat malam. Èngghi bânnè mènnya' ro'om kan, bâdâ mènnya' ro'om malaikat malam ro. Malaikat subuh ya? Bânnè malam. Ta' tao ko' saporan. Èsangghu malaikat malam bân ko'. Ada malaikat duhur. Dhâddhi mon malaikat malam. Iyâ, malaikat malam sè ngaplos ro la. Mangkèn sèyang nèka. Malaikat sèyang nèka mangkèn. Sèyang mangkèn. Nèka mangkèn jâgâ'ân sèyang, ngepam. Ya, sakèng polisi ngepam sèyang mangkèn. Lha, nèka tèngghi srèdhâs malem, kaulâ bân sampèyan pas sholat. Sholat, ghuru sampè' molèna, ghuru sampè', la ghuru duha, ghuru. Kobhâr, Pak, ghântè'èn, Pak. Sanèka. Dhâddhi dhâggi'ân panjhennengngan, bilâ molè malem pajhât la, ponapa pajhât la èjâgâ. Bâgiyân rejekkè ka'dinto jâèpon kat-berkatta, barokana rejekkè nèka, marèn sobbhu sampè' dhâggi' matahari Tèngghi satombak. Jhâ' kajâ. Pelengngen, jhâ' samalem ta' tèdung. Sè nyaman panèka jhâ' pon enga' pasarèna Nabbhi Daud. Sarèn ghâllu, jâgâ lem-malem. Marè sanèka sarèn polè, pas jâgâ polè. Terros sanèka. È kanto nèka. Kèng lemma' tèdung ghu-lagghu nèka. Nyaman. Nyamanan bân polotan, lo. Polotan sè bâdâ kopina, paghi' bâdâ susuna, lo. Nyaman. Paghi' bâdâ ring-ghuringnga. Nyamanan tèdung ghu-lagghu. Polana ghulâ adalah alumni tèdungan ghu-lagghu. Ghulâ nèka biyasana mon ta' kol 7 ta' jâgâ. Bilân. Dhâddhi mon bâdâ tamoy, bilân ghulâ segghut ngoca' sanèka. Ta' langkong mon namoy ka roma, dâ' budi kol 7. Ghi' ta' tu-pidato, dâ' budi kol 7. Polana ghulâ andi' mala-amalan sè ta' nèng bhântaè orèng sampè' kol 7. Tèdung, ghulâ nè bhu-lubhu, tèdung malolo orèngnga. Ta' patè nga' empèyan, mon empèyan kan tangè. Mon empèyan nèka kan anu, jarang tidur empèyan nèka. Lagi jarang tidur. Di palèng tèdung empèyan ghi' la 4 jam sanèka. Jarang. Ya kan jarang, bânnè pas nyambung 24 jam. Ghulâ nè tèdung malolo. Èngghi. Ghulâ ghi' buru nèka buru jâgâ ghulâ tèdung. Jâ' ghulâ dâteng ghellâ' pokol 7.30. Dari Asem Bagus itu pondok pengajian malam apa. Èngghi dâteng ghi' ghellâ' nè tèdung ghulâ. Jâgâ ghi' buru nè. Èngghi. Tèdung malolo ghulâ. Ta' bisa. Kèng pas bâdâ pengajian sobbhuwân lo, lè bâdâ pataon ghulâ, ta' tèdung ghulâ. Nyaman. Sehat ternyata. Kèng san la pelengngen, pas rèng-mèrèng. Rèng-mèrèng, èngghi. Empèyan bisa, empèyan jâ' rèng empèyan kagiyatanna ta' patè. Dhu jâ' empèyan apidato ta' apidato. Onjhângan ta' onjhângan, dhu ka kamma kèya. Nyaman mon ngampèyan ngator itu nyaman. Tahajud. Empèyan urusanna tahajud, ghulâ ghi' buru dâteng. Ghulâ dâteng dâri pangajiân kol 1, kol 2 sènèng. Empèyan la jâgâ. Jâ' molaè dâri ri-bâri empèyan tèdung. La tahajud empèyan. Ghulâ ghi' buru dâteng, bilâ ghulâ. Padâ bâ' ka kanto ghi' dhâng-kadhâng tamoy la manyala. Èngghi, jâ' tamoy kol 2 malem. Jâ' ètanya'aghi dâri kèmè, "Dâri anu, Kèyaè, ko'." Bâdâ kasokanna, terro ajhâng-onjhânga, ko'. Arajâ lagghuna bhâi, kan. Èbidhân ghulâ kadhâng, "Napa, Pa', ma' cè' malem, Ma', terro ajhâng-onjhânga?" Ma' ta' mèyos lagghu, jâ' pong-pong nyepper dhi' ampar. Dhâddhi jhât per-sepperan katon. Dhâddhi, kol 2 malem, 2.30. Maso' la para' sobbhu. Adâ' mèrèng lè'èr. Sakè', sakè' kanu katon. Tèdung ghulâ. Sobbhu paghi' yambâ' empèyan. Wa Adama. Wa Nuhin wa Ibrahima. Ta' dhuli kalowar, jhân ranyèng bâca'anna kana'. Ghulâ ghi' pelengngen. Èngghi, jhân ranyèng bâca'anna, tolè lè'èr tadâ' para' mèrèngnga. Tolè kodhu jemmono, dimma kèyaè ma' ta' lem kalowar. Dhinèng kèyaè la mèrèng. La dun-serondhu la ta' bisa. Kan bilân ghi' kadhâng bi' santrè maloko' ghi' yambâ' istighasah alem-malem. Èngghi, pokokna teppa' ka santrè wattowana nèka, alhamdulillah, nyè-nganyè ongghu. Ghi' alhamdulillah, ghi' pèrèngè sehat, èngghi. Dhâddhi, empèyan sobbhu jhâ' tèdung, mon bisa, mon bisa. Nyarè kegiatan sè bisa dâri sobbhu berjamaah sampè' sampèyan sholat duha, mon bisa. Nyarè kegiatan. Kèng ropa-ropana, saporana, mon bi' kadhibi', cora' ta' bisa. Marè sobbhu ro pas toju' dhi' neng-neng sampè' adântè' ro pas neng dâjâ malolo jhâm ro. Pas ta' ghuli jhâm rè. Èngghi, bhender? Ta' bisa. Par dhi-budhina ghâbây ro-morowan ca'-bâca'an, pas ngoca', "Huh, dâlla ta' nemmo sè bâcaè." Ma' ta' nemmo jhâ' Qur'an bânnya'. Jhâ' ta' kèra ngabi' 10 juz, ten. Kèng jhât ghulâ' ghun nèko berrâ' lakar, berrâ' ghulâ' ghun. Kan mon terro lancar rejekkèna sampèyan, ghi ghânèka, jhâ' toron sampè' duha, duha solat, insyaallah lancar rejekkèna. Kora lako. Apa ta' iyâ, Kè? Ah, ngambuwâghi duha malolo. Sampèyan neng-neng ajhuwâl jeruk, ajerukong. Ajhuwâl jeruk, ajerukong. Mon ta' cèng-cèngè sampèr bân binèna, molè, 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 molè. Molè, molè. Molè, molè, molè. Ko' ta' nompo' anga' bâ'na, jâ. Apa ta' ngobu embi' tèmbhâng ngobu bâ'na? Mangkana can ghulâ, saporana ghi, saporana ghi. Ta' napa ghulâ mator ghi. Lakè binè nèka sè ampo tamburuwân. Mon car-lancar rejekkè, wa. Mon rejekkèna ta' patè lancar, bâlânjhâ rang ta' korang. Dhu ma' mèkkèr tamburuwân. Palèng wa ngoca' binèna, "La, la kala." Kèbâ molè, la kala. Sambi di trek padâ. Apa ghun jârèya nèng è dinna', Pa', ghun padâ bân apa jârèya? Lako ta' lako. Mon rejekkè lancar, sè binè' la tao beddhâ', dâ' iyâ, ro. Sè lakè' pendhâna nabi kalambhi, aro buru bâdâ tamburuwân. Mon bâlânjhâ ta' lancar. Lakèn ghulâ tèdung, tamburuna ta' èpènthong di pèrèng la ontong. Mangkana mè' ghulâ sampèyan èdu'aaghi, yâ. Dâr lancar rejekkèna. Dâr barokah rejekkèna. Yâ bânnè wa ngoca' sanèka. Oh, berarti mon lancar rejekkè marèna dâteng tamburuwân. Bânnè wa dâr tamburuwân, bânnè. Sabâb mon ta' lancar rejekkèna, rèpot. Mangkana nga' mangkèn panèka. Èkaandi' sè po-seppo panèka sè nga' sè la andi' kaluwargana. Tellasan para' pon. Èkaandi' nèka sè bâdâ nèka sè po-seppo nèka. Nèka tellasan para'. La korang 10 arè. Tellasan mangkèn insyaallah bidhâ Muhammadiyah Jumat. Pemerintah insyaallah sèttong. Karena nèka ternyata ta' sedheng dan ghun 2 derajat bârâmpa sè nèka. Ghun 2 derajat sè nèka. Insyaallah bhidhâ nèka. Pokok sè Muhammadiyah mari umummaghi Muhammadiyah pon kan bâk ngadâ' Muhammadiyah la kan. Karena Muhammadiyah panèka prinsipnya wujud, wujud. Sè penting bâdâ bulân. Sedheng ta' sedheng, anu, mon pemerintah bân ormas sè laèn, ka'dinto kodhu ru'yah, melihat. Nah, ta' bisa èambâs, ya, kecuali kèng bâk saktè. Sampèyan terro Jumat, terro sèttong? Bagus. Bagus. Dâgghi' mon sampèyan maksa Jumat, dhuli mangkat ka Mekkasân, èkaresidenan biyasana. Jangan masalah, jhâ' ta' padâ ta' sala, tèngghâl ta' osa ro'-noro' panèka. Sè penting la padâ bâdâ anu, bâdâ napa, bâdâ dalil, ya. Kèng mon ghulâ noro'a keputusan pemerintah. Keputusan pemerintah, orèng NU noro' keputusan pemerintah. Dhâddhi ghulâ noro' pemerintah. Mon laèn sampèyan anu, ya torè. Kèng jhâ' bu-kalabbu, bân. Jumat ngakana bhâjâng sèttong. Ajâ bu-kalabbu. Dâgghi' ghulâ lako maso' sowarghâna padâ ta' èako jârèya. Bhender, mungkin jhâ' kèng todus gitu. Bâdâ tellasan 2 arè, tellasan saarè. Bilâ la ngakan Jumat, la dhuli bhâjâng. Kèng mon niat kodhu kalagghun nèng. Aduh, aduh, apa bâlâ? Ya ollè mon kèng niat kodhu, kèng ghun, ya kan kèng ghun bânnè kodhu apa, jadi kan ghun tek-ngetek kabuwân bettès rowa jadi ya. Èngghi kan biyasana, bâdâ biyasana sè bhâkal nakal biyasana. Mon la bâdâ sè atellas, dumaghi apasa kana'. Ngakan, ngakan, ngakan. Ngakan. Ta' abhâjâng, lagghu abhâjâng jârèya. Tèmbhâng sè ta' apasa sakalè ro, abhâjâng. Ta' ngangko. Iyâ, iyâ. Mon ibadah jhâ' ghâbây bhâng-tèmbhâng. Ghu' lagghu lè ta' ètèmbhâng sampèyan nèng akhèrat. Mon ibadana jhâ' bhâng-tèmbhâng. Bân ma' ta' abhâjâng sobbhuna. Tèmbhâng rowa ta' abhâjâng sakalè. Engko' ghun sobbhu. Orèng apa jârèya? Wah. Salat. Para lè. Alhamdulillah. Mon sebagian sè po-seppo rè, Pak, para' pon, Pak, tellasan. Jhâ' mèkkèr rèng sabârâng, yâ, dhâghing, kalambhi, kabbhi itu. Lekkas. Mon èkandi' sè na'-kana', enga' rè, abit tellasan, Cong. Iyâ. Iyâ, ko' jiyâ ongghu jârèya. Marè mellè kalambhina. Enjâ' ghi, mènta keppana. Kita mellè. Ya Allah. Nah, nèka kana' lènga' nèka, nèka. Sini gini nèka. Kobhuru, kaulâ lambâ' marè Isya la sapatuwan. Sampè' èkikiri kaulâ bân embu' nèka, bân ebhu èkikiri. "Apa bân, Mos?" Kan kaulâ èlok Mos. "Apa bân, Mos?" Marè Isya sapatuwan. Yâ, èngeddhiyaghi polè, sabâ' polè ka bâddhâna, ro. Tèdung ta' ngèdhâ, adungset, adungset. Ghi ghulâ, ghulâ ghi kènè ngakè nèka. Adungset, adungset, bi' kaka' nèka, "Apa enjâ' Mos rè ma' ta' tèdung, jân?" Yâ, lem-malem, lem-malem kol 1, ghuru, ma' ghi' bi' malem. Ètengghu polè, ghuru. Èkala' laonan, embu' bârâmpan tèdung. Kala' polè laonan, èangghuy bân ghuru. Bi' embu', "Adhu, arèya la ngangghuy sapatu polè. Jhâ' la tèdungnga." Èngghi. Lagi kènè nambah ghi SD, ro. Jârèya, dhuli kabhuruna. Kabhuruna. Apa? Ghumagghâ lambâ' jhâ' rèng jhâ' ta' èsalènè mon bânnè tellasan. Mon mangkèn, bâdâ mantan, seragam. Imtihanan, seragam. Bâdâ acara rèya, seragam. Reunian, seragam. Adhu, kajâ' kalambhi anyar po'-topo'. Adâ' la, adâ', tadâ' ghumagghâna. Kan bâdâ hukum pasar, semakin banyak barang, semakin murah. Semakin sedikit barang, semakin mahal. Dhâddhi, mon la sakola bi' kalambhi anyar, la ta' ghumagghâ. Sedikit, ya. Kèng mon sè nè-kènè nè, ghun ghi' lebur anyaran nèka, kalambhi anyar. Mon sè wa-towa nèka kan rowa sè kalebur mon makèn, bânnè kalambhi anyar. Sè ngakana rowa. Fi kulli makan, makan. Jadi, fi kulli makan, makan. Di setiap tempat, makan. Pindah ke sini, makan, ke sana, makan. Maghrib, dârâbu-abu, Pak. Kan bâdâ'ân malèng, ya orèng ngèdhâ kabbhi. Èngghi. Biyasana mon tangghâl 2 bulân Syawal, mon enga' empèyan, jhât potong nèra ghus-bhâghus ngampèyan, biyasana nerrossaghi. Nerrossaghi. Ini nerrossaghi pasa, nerrossaghi ngakan. Kalowar, biyasana empèyan nerrossaghi. Dua, tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Lagi. Bellu'en pas tellasan pètto'. Tellasan katopa'. Aro tellasanna sè apasar, oke. "Man shoma Ramadan wa atba'ahu sittan min Syawal faka'annama shamad dahr." Sapa orèng sè apasa è bulân Ramadan ghenna', pas èghenna'èn polè, ètoro'èn apowasa Syawal 6 arè, maka padâ bân apowasa sataon. Apasa sataon, tambâi ennem. Apasa sataon. Dhâddhi padâ bân apasa sataon. Ghuru biyasa 6 arè pas ètellasin kalabân tellasan katopa'. Ghun kita nèka Nusantara nèka sè andi' tellasan tello kalè. Idul Fitri, Idul Adha, Idul Katopa'. Ghuru niyat ngarghâi ka sè apasa. Alhamdulillah, makè sè ta' apasa. Atellas kèya. Kèng pojhur dhing Madhurâ panèka bâdâ tradisi, tradisina pas tahlil bersama untuk bângaseppo, pas ngakan, ngakan katopa'. Kèng berrâ', kè. Berrâ'. Dhâddhi coba kabbhi sakanca'an. Pangoca' sanèka, ghuru, apasa bân? Buh, jhâ' la sabulân, kè. Lagi apasa, embu, ra. Embu, Pak. Bâdâ sè alèm. Arapa bân ma' apasa 6 arè? Enca' ollè ghânjhârân sataon. Bâdâ saarè ollè 2 taon. Saarè ollè 2 taon. Arè sala hadis sohè can kè'è, kok. Bilâ? Tangghâl 9 bulân Rè Rajâ. yauma Arafah. Jadi, bâ'na pasa saarè jârèya nyapora dhusa sataon sè talèbât, nyapora sataon sè bhâkal dâteng. Jadi, 2 taon, kè, saarè, kè. Bân 6 arè ollèna sataon. Nèttè jârèya, bâ. La buru. Bâdâ bârâmpan entar kon mattowa, mè' ta' ngakan dhika èko. Apasa? Nèko ummina sè atana' molaè malemma. Kèng adântè' dhika polana dhika nèka pola nyambi apoy-kompoy. Maddhâna arghâi mattowana. Pon, ambu, ambu. Dhâddhi makè mattowa dhâddhi coba kèya. Kèng ghâllu, empèyan mangkèn ollè 19, 19 mangkèn. 19 nèka mangkèn, dhâggi' malem 20 kan? Ollè 19 arè nè èghâressa ta' èghâressa? Ta' èghâressa. Arapa polana? Onèng, bân. Kompak. Entar ka Malao apasa, entar ka Madâjâ apasa, entar ka Mabârâ apasa, entar ka Madâtèmor apasa. Kompak. Mala mangkèn sè ta' ngennèng abhâjâng, sè ta' ngennèng apasa gara-gara haid, noro' ta' ngakan kèya. Bhender? Iyâ, bâdâ sè dhâriyâ. Pajhât nèng è adâ'na orèng bâ kaèl-kaèlan dhâriyâ ro nyamana. Lah nè, noro' apasa kèya? Dhâri sakèng kompakka. Mon lan sabâl, jhâ' rèng-orèng jhât la ngakan kabbhi, pas ta' ngakan kadhibi'. Padahal palèng nyaman mon nerrossaghi polana tabu' la terlatih, gitu loh. Ngghi. Oke. Nèka mangkè wah èajhâk torè anggota dhuhuran otabâ sobbhuwân, torè abhâreng apasa sunnah, dhâggi' wah mo-temmo dhâggi' anu, mo-temmo san-tellasan topa' pas ta' apasa. Siap. Siap, panjhennengngan. Siap, panjhennengngan. Dan ghulâ bhunten. Lanjut. Empèyan nèka bân ghu-lagghu nèka bâdâ tasbihna nèka. Empèyan soro maca tasbih. Ternyata pergelangan tangan nè bâdâ tasbihna. Nè, arè. Bâdâ tasbihna. Pergelangan tangan, nè. Bâdâ tasbih. Nèka tasbih. Dhâddhi nèka aghuli nèka bâdâ ibadana. Bâdâ ibadana. Sedangkan bertasbih itu sedekah. Atahlil, asedekah. Bertahmid, asedekah. Semua itu bisa diraih dengan sholat duha. Sholat duha. Faman lam yarid, barang siapa yang, falau, andaikan lam yarid, tidak datang, apa hadis fi fadli hadas shalah, di dalam keutamaan sholat ini, maka andaikan tidak datang apa hadis fi fadli hadas shalah, di dalam fadilahnya sholat ini, illa, kecuali hadal hadis, apa hadis ini, as-sahih, yang sahih, lakafa, maka cukup. Oke. Faman lam yarid, maka bila tidak datang fi fadli hadas sholati, di dalam keutamaan sholat ini, illa, kecuali hadal hadisu, apa hadis ini, as-sahih, yang sahih, lakafa, maka mencukupi apa hadal hadis. Lanjut. Wa min dzalika, dan ialah termasuk sholat sunnah yang diberi waktu, as-sholatu, adapun sholat bainal maghrib wal isya, di antara maghrib dan isya. Wa aktsaruha, adapun sholat, adapun paling banyaknya sholat di antara maghrib dan isya, isyruna rakaatan, ialah 20 rakaat. Wa ausatuha, adapun pertengahannya sholat, sittu rakaat, enam rakaat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersabda siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man, barang siapa, shalla, yang sholat siapa man, bainal isya'aini, di antara maghrib dan isya, rakaataini, kepada dua rakaat, bana, maka membangun Allah, siapa Allah, lahu, bagi man, baitan, kepada rumah, fil jannati, di sorga. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan bersabda siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man, barang siapa, shalla, yang sholat siapa man, ba'dal maghrib, setelah maghrib, sitta rakaat, kepada enam rakaat, la yatakallamu, yang tidak berbicara siapa man, bainahunna, di antara sittu rakaat, bisu'in, dengan kejelekan, udilna, maka diseimbangkan, dibandingkan, lahu, bagi man, ibadata tsnatai asyarata sanatan, kepada ibadah 12 tahun. Wa minas sunnah, dan termasuk dari sunnah, ihya'u ma, adapun menghidupkan pekerjaan bainal isya'ain, di antara dua maghrib isya. Wa qad warada, dan tuduh datang, fi fadlihi, di dalam fadilahnya bainal isya'ainin, akhbarun, apa hadis-hadis, wa asarun, dan asar-asar. Pon. Bârengngaghi. Termasuk sholat juga yang penting itu adalah menghidupkan antara sholat di antara maghrib dan isya. Sholat napa nyaman? Awwabin. Paling banyaknya berapa rakaat? 20. Dheng-seddhengnga? Ennem. Palèng sakonè'? Dua. Sèra orèng sè asolat sonnat marèna maghrib ngodhi'na sampè' isya ka'dinto, asolat saos dua rakaat, èbângonnaghi compo' è sowarghâ. Amin. Kor jhâ' bâli' nama. Jhâ' bâli'. Empèyan abângon masjid, èbângonnaghi compo' bâdâ sowarghâ. Empèyan maca sorat Ikhlas berapa kali can ghulâ? 10, èbângonnaghi compo' bâdâ sowarghâ. Dhâddhi bânnya' compo' empèyan è sowarghâ. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon tanya'aghi bân malaèkat, "Dâmma rèya?" "Palèmana." Molè dâ' ka compo'. Pas malaèkat pas adhâbu, "Iyâ, wa, romana bâ'na pan mapan." Kèng saporana, yâ, ro la marè bâli' nama. Masa panèka, bâ'na mosowan bân rèya, bâ'na bân tarèya, bân mosowan, pokon bân ta' lem akor bân rèya, arè andi' jârèya la. Bâ'na sè alako kèng jârèya menikmati hasil, sanèka. Ro nyaman bâli' nama. Ampon jâlè bâli' nama. Dhimèn bâdâ sobbhuwân pernah è YSN Habib Alwi bin Abu Bakar Al-Mukhtar, pagi. Ghi. Acarèta Habib Ali nèko, Habib Alwi nèko, nèka carètana. Pengasuh Pondok Pesantren Ribatus Sholihin Lumajang. Pesantren Habib Umar, seppowan sareng Habib Abdul Qadir bin Said Ba'bud. Carèta sanèka. Ca'èpon, antara maghrib ka isya panèka mon teppa' ka orèng saleh, salaf saleh, ka'dinto ca'èpon pajhât la ta' ollè abhântaan sakalè, ta' abhânta sakalè. Bâdâ sèttong bâkto ca'èpon keluarga besar panèka èlang pèssèna. Bânnya' èko pèssèna. Bânnya' can pèssèna. Apolowan juta jhâ' sakèng mangkèn nèko. Nèng-onèng parappa'na marè maghrib, Allahu Akbar, ana'na pas paddhâng ka pèssè sè èlang. Patowat ka abana, "Pa, pa, pa." Kèng abana pagghun, tako' sè abhânta, karna ghânèka antara maghrib ka isya. Tako' sè abhânta. Marè solat isya berjamaah, pas kemudian abana pas adhâbu, "Apa, Cong?" "Ah, pèssèna ka sè èlang bângkè." "È dimma?" "Ah, kala', kala'." Du'um, na', ka orèng. "Bu ma' èdu'um, ma' jâ' pèssè bânnya' nèka?" "La du'um. Ajâriyâ pèssè la ta' barokah. Polana bâ'na sè nemmo jârèya sambi abhânta marèna maghrib ka isya." Ajâriyâ lambâ'. Lambâ'. Dhâddhi empèyan tèghâl makè ta' noro' ghânèka. Empèyan mon la ngantang dâpa' ka ghânèka, dhuli kabâlâ ka ghulâ. Oh, mama, "È dimma kontak motor, yâ?" "Ta' kontak." Marè isya pangoca', "Apa, Cong?" "Kontak motor, wa, dissa bâdâ dissa." "La, la, la, bâgi jiyâ motor ka orèng. Jiyâ motor ta' barokah." Lè mon la ngèdhing nga' ghânèka, dhuli kabâlâ ka ghulâ. Tèghâl makè ta' barokah. Pernah ca'èpon, nèka carèta, yâ. Nabbhi nèka pernah solat bâk ceppet. Sè makmum terkejut. "Arapa iyâ ta' biyasa ceppet, Nabbhi?" Kemudian maso' ka kamar, pas bâdâ tong-potongna emmas, ghel-toghel emmas èpeddhut. "Arè ghi' buru sè ta' masambhung ka engko'." Karna ta' masambhung, pas èdhâbu bi' Kanjeng Nabbhi, "Yâ, yâ, yâ, kala', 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 kala'. Arè sè ta' masambhung." Dhâddhi mon Nabbhi Muhammad, mon bâdâ dhunnya èkaènga'è neng dâlem solat, pas ta' sambhung, langsung bâgi orèng, Pak. Dhâddhi empèyan enga' ka romana, sanèka. Allahu Akbar. Tarawiyan, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pas enga' ka toko è Kol Pajung. Ngoca'. Aro ta' barokah. Kala', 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 kala'. Èngghi, kèng mon wah nèro ghânèka, insyaallah ghemmet. Laèn tingkatan, ghi, ghi. Tèngghâl kor sampèyan la nyambung ta' nyambung, anu, putus nyambung, kan bâdâ lagu putus nyambung. Di entara pajhât kita pajhât la teppa' andi' bâgiyân putus nyambung, putus nyambung, putus nyambung, kadhâng la putus, ta' nyambung sakalè. Oke. Ya, mon can bhâsa por can, Bâ Surip rè. Iyâ, obun sè gimbal, almarhum. Bâ Surip. Tidur lagi, tidur. Ki bangun lagi, tidur lagi, tidur. Tèdung malolo. Wa hasbuka, cukup bagimu, min dzalika, dari itu. Dari itu hadis, anna Ahmad ibni Abil Hawari, sesungguhnya Ahmad ibni Abil Hawari, syawara, bermusyawarah siapa Ahmad ibn Al-Hawari, syaikhahu, kepada gurunya, anna Sulaiman, Aba Sulaiman rahimahumallahu ta'ala, Aba Sulaiman, fi ayyasuma, di dalam ayyasuma harus berpuasa siapa Ahmad bin Abil Hawari, an-nahar, siang hari. Au, atau yuhyi, menghidupkan siapa Ahmad bin Abil Hawari, ma, kepada waktu bainal isya'aini, di antara maghrib dan subuh. Faqal, maka berkata siapa syaikhuhu, ijma', hendaklah mengumpulkan kamu bainahuma, di antara keduanya. Faqal, maka berkata siapa Ahmad bin Abil Hawari, la astati'u, tidak mampu aku. Li'anni, karena sungguhnya aku, mata sumtu, ketika kapan berpuasa aku, isystaghaltu, sibuk aku, bil iftar, dengan makan buka, fi hadzal waqt, di dalam waktu ini. Faqal, maka berkata siapa Abu Sulaiman, lahu, bagi Ahmad, idza lam tastati', apabila tidak mampu kamu, an tajma'a, kepada mengumpulkan kamu, huma, kepada menghidupkan dua isya dan puasa, fada', maka tinggalkanlah, siyaman nahar, puasa di siang hari, wa ahyi, dan hidupkanlah, ma, kepada waktu, bainal isya'aini, di antara dua maghrib dan isya. Anè. Anèka la nemmo dalil sampèyan sè ta' apasa'a sabâl. Bâdâ ulama nyamana Ahmad sapa? Bin Abil Hawari. Atanya ka ghuruna, ghuruna nyamana Abu Sulaiman. Kiyaè. Tor-mator ka'dinto, Kiyaè. Napa, ya? Ka'emma otama, Kiyaè, dhi'-ngodhi'in maghrib ka isya bân sholat bân puasa sunnah yang siang. Dâ', dâ', lakonè kabbhi. Lakonè kabbhi. Ahmad nèka padâ, Bu. Ta' langkong, Kiyaè, abdhina mènabi apowasa yang siang, maghrib ka'dinto sibuk sè abhuka'a. Bân mon abhuka ta' marè sakalèyan, ècèt-cèrèccèt bân abdhina. Padâ bân sampèyan jhâ' ton-maghâtton. Marè kolek, Kiyaè, ghi' kali nèka, marè nèka kan sanèka kan kita, nèka tèngghi. Berghu'-ganggu' ghuruna. Napa dhâbuna? Bân mon ta' bisa dâ' iyâ dina, ta' osa apasa. Odhi'in bhâi antara maghrib ka isya, karna jârèya kaotama'anna luar biasa. Alhamdulillah, ghulâ bân sampèyan pasa ta' apasa, maghrib isya pajhât la ta' èodhi'in. Sih, wah, du'a, "Ya Allah, sih, pamaso'aghi sowarghâ tanpa hisab." Amin. Mancan malaèkat, dâ' emma' nom. Mon enga' lambâ' tèngghi ulama-ulama dhimèn sholat jhât 100 raka'at, 500 raka'at, 1000 raka'at, pajhât ngodhi'in. Patot, Kè. Makè maso' kadâ' bâbâna. Odi' nèng zaman samangkèn, jhâ' kabbhi sibuk. Tèngghi, Pak. Ya, tèngghâl la ngala' mampuna bhâi. Sedheng-sedheng sampèyan. Sampèyan makè dâ'-bâberrâ', pas nèro orèng Yaman. Nèka kan sè ngarang nèka kan ulama Yaman. Tako' pas sampèyan, pas ngoca', "Lambu kana' jhâ' ngajhi dâ' saberrâ' ghâllu." Oke. Ya, ngala' ghâruwa bhâi nyaman. Ghâdhuwânna Gus Baha, ghuru. Ènthèng nèng Gus Baha nèng. Nang-tennang. Lanjut. Kol bârâmpa terros? Apa? Ta' ègressa ta' iyâ? Oke. Wa tèngghâl lanjut sakonè' ghi, kan bâri' libur. Wa qalat Aisyah, dan berkata siapa Aisyah radhiyallahu anha, "Ma dakhala," tidak masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "baiti," ke rumahku, "ba'dal isya'il ula," setelah isya yang pertama, "illa," kecuali, "shalla," salat Nabi, "arba'an," kepada empat rakaat, "au sittan," atau enam. Wa qala alaihi salam, dan bersabda siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Arba'un," adapun empat rakaat, "kamitslihinna," seperti empat itu, "min lailatil qadar," dari Lailatul Qadar. Hebat. Pon, pèrengngaghin. Nèka nè. Sayyidatina Aisyah adhâbu, "Nabi nèka ta' toman maso' ka compo' kaulâ." Kan dâlemma kan rajina cem-macem, kan ègilir kan, nèka. Ègilir, rajina kan bânnya', sanga' kan. Gilir. Dâpa' bâgiyân Sayyidatina Aisyah kan to, "Nabi nèka ta' toman maso' ka compo' kaulâ, kecuali la marè asholat empa' raka'at otabâ ennem raka'at." Buru asholat, buru maso' ka compo' kaulâ. Mangkana empa' raka'at è antarana maghrib ka isya bi' empèyan èlaksana'aghi, nèka neng dâlem hadis, nèka sebanding kalabân asholat empa' raka'at neng è malem ghânèka ternyata teppa' ka Lailatul Qadar. Huh, rajâ, tè. Mangkana Lailatul Qadar nèka ta' ètemmo tan jhâ' bilâ. Nèka mangkèn, nèka mangkana è kanto istighasah bân malem, makè tadâ' ghulâ pagghun istighasah. Pola mon la bân malem, ghi. Masa' lopota. Dâlemman bân malem. Mon lopot, ya kèng ta' mèlo, ghi. Dhâggi' malem 20. Malem 20 dhâggi'ân. Ghi. Istighasah. Makè tadâ' ghulâ bâdâ ana' sè makè bisa mimpin mangkèn. Jhâ' ana' ghulâ ta' patè konjhângan la, kar. Dhâddhi jhâ' tako' mè' ghulâ anu. Ghulâ kajhâpo' ghulâ. Dhâggi' anu. Dhâggi' malem 21. La malem 21 nèka anu. Mon bisa sampèyan, yuk bismillah, pakowat. Karena malem 21 nèka bâdâ ulama sè adhâbu, jhâ' pon Lailatul Qadar ta' tongallè di malem 21. Bâdâ ngangghuy rumus, mon awal puasana arè nèka tangghâl sekian. Nè padâ ta' ètemmo, ten, padâ ta' ètemmo. Ghi bâdâ tangghâl sekian, bâdâ tangghâl sekian. La, alhamdulillah, tadâ' pengumuman jhâ' tangghâl sekian. Malè napa? Malè bâk penasaran, ro, ghi. Bhender, ghi? Malè bâk penasaran. Ya, tikel. Mon patah anu sakalè, ghi, Musleh, ghâmpang. Èkabâlâ. Rasulullah nè pernah adhâbu, bilâ la malem terakhir bulân puasa, jhâ' la malem 30 otabâ malem 29. Rasulullah pas adhâbu, "Sapa abâi sè apowasa tang ommat, sè apasa, èsapora dhusana kabbhi." Sapora kabbhi. Ghemmet. Can rèng Sumenep, obus. Obus dâ' karèna, sapora kabbhi. Pas sahabat mator, "Ahiya Lailatul Qadri ya Rasulullah? Apa itu Lailatul Qadar, Rasul? Kok sehebat itu?" "La, bânnè." "Bâh, pas napa ka'dinto?" "Orèng mon la alako, la karè narèma'a bâjârânna." Bâbân kan la alako. 30, 29, narèma bâjârânna. Èsapora kabbhi. Anè, jhâ' rèng raddhin ta' raddhin, ghântheng ta' ghântheng. Potè ollè. Monè potè ollè. Anè, potè ollè. Anon ghuru ghântheng ghuru potè ollè. Raddhinna ghuru empèyan nèka potè ollè mangkèn. Lah, nèka parappa'na di-mandina mangkèn. Ebbâ, alhamdulillah, parappa'na om-ro'om. Kan mangkana sikatan mon marèn dhuhur kan bâdâ sè ngokomèn, bâdâ sè adhâbu bhunten. Itu makruh. Anapa? Polana bâuna ebbâna orèng sè apowasa nèka lebbi ro'om mètorot Allah katèmbhâng mènnya' misik. Tapi menurut Allah. Bânnè menurut tetangga. Dhâggi' empèyan pas ngoca', "Marè mellè mènnya' misik?" Enjâ', "Iyâ, tang dhi'." Hah! Mon ta' pas ngoca', "Emma' dâ' iyâ misik kennèng bâ'na." Misik kalowaran dimma? Ghân bârâmpa sè mèlè rè, kowa. Ko' ta' mellè jâ, kowa. Apa bâthang dâ' iyâ rè. Dari saking dihargainya oleh Allah sampai bâu colo'na orèng sè apowasa, bâu lèsanna orèng sè apowasa, ro'om, ya. Si, ghu-lagghu, ghuru, enga' Sensodyne, ghuru. Ding, ding. Close Up, ro. Ding, desa, kan bâdâ nèng iyâ, no, iklan Sunlight, nyengir, pas keluar sinar deh, pas keluar apa, ro, enga' kembhâng-kembhâng deh, yur. Ghu-lagghu nèng akhèrat deh. Ro, ro. Jhâ' rèng nèka nèng, ini lagi. Sampèyan parcajâ ta' parcajâ mètorot penelitianna ghulâ sè. Orèng nèka mon ta' patè andi' dhusa, makè pellona ro'om. Na'-kana' nèka sè emban bân sampèyan. Coba jâgâ tèdung sèyom. Jhâ' makè jhâi la lo'-jhâ' nyaman. Bener, bener, bener. Coba nyèyom sè seddhi'en, no. Bu bhâko ampenan. Jhâjhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ. Encan faktor makanan, enjârâ. Mangkana Nabi Muhammad ghuru kan ro'om. Sampè' pellona ghuru èkerrèk, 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 èpamaso' ka dâlem butol, nèng. Jhâ' sampè' bâdâ carèta, can, kan mon orèng akabin kan ngangghuy mènnya' ro'om. Ghini ta' andi', can. Pas mènta pellona Kanjeng Nabi. Èsabâ' nèng dâlem butol. Bi' Nabi soro angghuy bâkto parkabinan. Harum semerbak. Huh. Coba marèn nèng lakèna sampèyan kerrèk. Sabâ' ka butol nèng kènè. Insyaallah leddhu. Dhusa la po'-tompo'. Bener? Dhusa la po'-tompo'. La bâu kabbhi. Jhâ' kadhâng èberri' roll on pagghun bâu. Èberri' roll on pagghun bâu. Pokokna mon manossa nèka can ghulâ mara apa sè èkasombongan? Jhâ' bâu kabbhi. Kento'an bâu. Sè rajâ'ân bân kento' bâuwân polè. Akemmèna bâu, lasèng. Tèdung ajhâil bâu. Apello bâu. Apa mayu sè èkasombongan? Mangkana bilâ la maso' ka dâlem kobhur, crat, yettas aghellâ'ân kabbhi. Aghâjâ', makè rèng alabât kan aghâjâ'. Pas ghi' sibuk mondu'â nasè', tahlilan tako' bânnya'. Tènèngè bâbâ ta' ètemmo nasib. È bâbâ ta' ètemmo nasib. Jhâ' ghuru sè nangès bilâ ghun molè ro dâri kobhurân. Dâpa' ka roma ro kabbhi bâdâ la ètembung. Mondu' bârâmpa dâggi'? Dâ' iyâ la. Mondu' bârâmpa? Palèng sennengnga. Dâggi' nangès polè marèn to'-petto' polana seppè. È bâbâ la ta' ètemmo, tangès ta' ètemmo. Lho, ghuru nèng, maka kaulâ bân sampèyan dinah, jhâ' patè èdingngaghi bhânten orèng, jhâ' patè èding-èdingngaghi bi' orèng èpasènèka, èpasènèka, torot, abâ' maso' ka kobhurân kadhibi' ta' kadhibi'? Ètanya'aghi ghu'-lagghu' kadhibi' ta' kadhibi'? Dimintai pertanggungjawaban kadhibi' ta' kadhibi'? Dhâddhi mon èsèksa, èsèksa kadhibi' ta' kadhibi'? Kadhibi'. Ma' ngolor mèkkèrna orèng. Jelas? Nah, dinah, nah. Sampèyan noro' muslimah, noro' pangajiân ka kanto dhuwur. Huh, ta' karè. Dhu jhâ' la tana'a. Maghi noro' pangajiân. Dhu jhâ' la tana'a èko. Dhu atana'a dhuhur. Abuka kol 2. Berarti ta' pas lakèna. Morok soro buruk, binèna ta' buruk. Èngghi? Èngghi. Pangala' kètab dâ' nèka, ghuru mon ta' èbâghi. Iyâ mara, iyâ kètab arè. Kok ngèdingngaghi, yâ. Tèdungnga polong, iyâ arapa'aghi, iyâ, pèra' ghun sella ngabâs. Jhâ' hur-dhuhur. Ta' mon ta' èbâghi atarawè bân sè lakè' ta' arapa. La, la, jhâ' tarawè. Tarawè bân engko' marèn. Anjir, aghellâ'. Tarawè bân engko' marèn. Wah. Wis seppèyan ana' nodhâk ghâllu. Kassa' tarawè, yâ. Yâ, ko' ta' tapètè nyaman lessa. Ko' kèya kerrèk, ko'. Kerrèk ghâllu. Marè dâ' iyâ. Marè dâ' iyâ pendahuluan tarawè. Marè mandi-mandi, mayu mon tarawè, yâ. Arapa bagus jadi. Enjân sè bâbâ, berarti eppa' mon ta' tarawè rè dâ' iyâ dâggi'. Dan sè papana, palang ramus lèrè kana. Mayu kabâlâ, ka. Pon, kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.